Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. In oelewapper. As Pier en Marieke út skoalle komme, rinne se altyd troch it parkje nei hûs. Hé Pier, sjochst dy man dêr op dat bankje? Ja, en? Dy siet der juster ek. No? Wat soe dat? Ik, ik wit net. Wat witst net? Wat bedoelst? Miskien is it wol in bernelokker. Ik tink earder dat er de eintsjes lokket. Hy hat in tas by him. Dêr sit grif bôle yn. Ja, of snoep. Snoep? Om bern te lokken. No, ik ha wol sin yn wat lekkers. Nee, toe Pier, doch net sa flau. Ik rin der net lâns. Kom mei, we gean oer it brechje. Ik sis it tsjin ús mem. Wat? Dat der in bernelokker yn it parkje sit. Oké. As Marieke thús komt, falt se fuort mei de doar yn hûs. Mem, mem, der sit in bernelokker yn it parkje. Wat seist? In bernelokker? Hoe, hoe witte jim dat? Wat hat er dien? Neat. Hy fuorre de eintsjes. Nee hè, hy siet der mar te sitten en juster ek al en hy seach om him hinne. Neffens my is it in bernelokker. Hy hie ek snoep yn de tas. Hoe witte jim dat? Dat hat Marieke betocht. Soe best kinne. Do wist it ek net, jonkje. Mar miskien wie it wol gjin bernelokker, mar in oelewapper. In oelewapper? Ja, of in flierefluiter. Dêr moatst ek foar oppasse, hear. No, sille we it him freegje? Kom, dan nimme we Bijke mei en dan gean we werom nei it parkje en dan freegje we him gewoan wat der is. Ja, of doarst net? Hmm, as Bijke derby is? No goed. Mar do fregest him mar en as it in bernelokker is, no dan naai ik út. Se dogge Bijke oan de riem en se rinne werom nei it parkje. Bijke is wol bliid mei dit fersetsje. As se yn it parkje komme, dan sit de man dêr noch op itselde plak. Hy sjocht de bern freonlik oan as se tichterby komme. Dag menear. Binne jo in bernelokker? In bernelokker? Nee, nee, wês mar net bang. Dat bin ik net. Wat bin jo dan? In, in oelewapper? Tsja, miskien wol. Dat sil der wol moatte, tink. Of in, of in flierefluiter? Nee, nee, ik bin mear in oelewapper. Sa kin je my wol neame. Ja, in âlde oelewapper. Mar, mar wat doch jo dan? As, as, as oelewapper bedoel ik. Dat is net maklik út te lizzen. Ik wapperje oelen. Nachts foaral. In oele is in nachtfûgel, no? Oerdei sjochst se net. Dêrom sit ik hjir wat te niksen. Mar soms bin ik ek wol oan it flierefluitsjen. Dus jo binne ek in flierefluiter? Ja hear, ik bin in echte flierefluiter. Dat soe ik ek wol wurde wolle. Hoe kinst dat wurde? Flierefluiter? No, dan moatst earst foar pierewaaier leare. No, en ast pierewaaier bist, dan kinst flierefluiter wurde. En ast dan hiel goed bist, dan kinst oelewapper wurde. Mar dan moatst wol o sa dyn bêst dwaan. No, kom, Bijke wol fierder. Wy gean hjir wei, hè? Oké. Marieke har mem is o sa benijd nei wat de bern te fertellen ha as se wer weromkomme út it parkje. No, wat foar reis ha je makke? Wat, wat wie it foar man? Wat sei er? No, ik, ik fûn mar in apart mantsje. Hy, hy wie oelewapper en flierefluiter, sei er. No, humor hie er wol dus. En uh, gjin bernelokker? Nee. Dus, oelewapper En flierefluiter. No, dan hoege jim net bang foar him te wêzen. Dan wie it in echte lanterfanter. Hè? Ja.